Ada cerita monyet ame bajing. Pinteran mana? Dua-duanya ahli manjat. Mandangnya jangan ke situ, monyet, bajing jangan ke situ. Bapak bilang. Gua mau bicara sama tembok nih. Dibagi-bagi aja gitu. Ada monyet, Ada bajing. Ada bajing. Nah, yang dilihat di atas kelapa. Kelapa adanya di atas batu. Kalau kita berdoa ke atas ya, ke atas. Mohon pada yang kuasa. Kelapa adanya di atas. Kemudian dibilangin gini, "Hei monyet, kok ngelamun aja ente?" Sama bajing, bajing diem aja, bajing kan ya cerdik lah, biar kecil-kecil. "Bajing, monyet, itu kelapa ambil buat kamu." Suruh ngambil kelapa. Yang duluan ngambil siapa? Yang duluan Bajing. Ngambil? Monyet. Monyet itu serakah dan pelit. Dia duluan buat naik, ngambil tuh kelapa. Satu di atas, satu di bawah, satu di kaki, di gigi satu, lima diturunin. Ini. Nah, taruh. Kelapa kagak taruh sini, susah makannya. Taruh di bawah. Taruh tuh kelapa. Diapain? Dia diemin doang. Dia nggak bisa ngupasnya. Dia keremin, orang mau ambil, oh, orang baru deket, oh. Dimakan? Lagi, orang pelit kan begitu. Dimakan kagak ya? Ah, dimakan kagak. Jangan kata itu hanya nggak boleh, oh, punya gua. Gitu. Ini secara filosofi belajar ini. Kemudian bajing naik ke atas, itu dia nggak bisa Ngambil. bawa. Yang terjadi apa? Dibolongin tuh. Ya, bukan dibolongin. Dia mau tahu di dalam kelapa tuh ada apa. Ya pastinya dibolongin. Dia mulai giginya ada berapa dia gigi? Dua. Bajing. Dua. Cuma dua gigi bajing. Dua gini doang. Atas bawah. Iya, Bawah. Gini. Dia ngeruk gini deh. Iya. Dia mulain. Cet, kok lembek nih. Sambuknya manis. Deh. Remet jatuh kotorannya ke bawah. Jatuh. Dia mulai masuk ke tengah. Satu barisan kulit ari, satu masuk ke sambuk, udah dua. Dia lihat si monyet ngapain? Tidur, jagain tuh kelapa jangan sampai ada orang ambil. Kagak ada ilmunya, monyet. Serakah doang sama pelit. Bajing makan satu, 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 tiba-tiba mentok, tok, Nah, batok. Keras kena batoknya. Kalau orang mengalami satu hambatan, itu pasti ada rahasia apa di dalamnya. Kalau orang menghadapi cobaan, ini cobaan, cobaan, gigi begitu gombal patah nih. Menghadapi cobaan itu diterusin apa enggak ini cobaan? Sebab di dalamnya ada lagi. Dia mulai tak dikit pelan-pelan dia makan kulit yang hitam itu. Tiba-tiba sampailah kepada yang putih, lembek dikit, begitu digigit muncrat airnya. Wih, manis. Baris kulit ari masuk ke sambuk, masuk ke batok. Air Bersakit-sakit dahulu berarti. Masuk kulit. Begitu dia makan ke dalam, dia makan nikmatnya daging. Kelapa itu. Monyet makan nggak? Kagak, masih molor aja nungguin tuh kelapa atau kalau diambil. Sampai busuk dah, sampai tua itu. Hah? Mau diambil sama orang nggak jadi. Apa yang terjadi? Ini yang namanya bajing, habis makan begitu kenyang, tidur di pohon kelapa. Dia nikmatin betul. Apa maknanya dalam kehidupan? Antara orang yang berilmu dan orang tidak berilmu. Yang beda tuh al ilmu nurun. Sampailah kepada orang yang berilmu. Kecil jangan lihat orangnya. Tapi bagaimana akal tadi, nafsunya si nyonya tuh, nafsu yang Bapak ini tadi. Tuh nafsu serakah tuh. Tuh merasa benar sendiri tuh serakah. Itu nafsu yang abang tadi yang ceritain tuh, nafsu bang monyet. Tapi ini menggunakan akal dan nafsu. Beranak pinak dalam pongpong. Nikmat kagak kau jalan keanginan, monyet kau jalan mah keanginan. Kagak ada aling-alingannya. Di dalam kepompong. Itulah sebenarnya bagaimana menggali ilmu itu dari mulai dasar. Bukan ujuk-ujuk ngambil bulat-bulat Qurannya doang, tapi nggak pernah digali dalamnya. Yang tadi saya bilang, update terus Al-Quran, karena itu digali, Pak. Lima, kulit, sambok, batok, air kelapa, Bang. Lima juga perkaranya. Nih, di sini hari ini. Nah ini baru satu nih bang, diam-diam sama. Dia diam-diam sambok doang, bukan diam-diam batok dia. Belum sampai ke batok kalau gitu. Oh, berapa?